Shalom. Oras madihita. Ta mulai ma ibadah ta. Uria ni Kristus di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Ita halat codo balga ni holong ni roha. Nabi nasabasaon ni Tuhan tatuhita. Airade ibana mate di hau pinur silang lao mamorsan dosata. Hamamate ni Yesus papatarhon holong ni rohana itu hita uju pardosa dope hita ai disido mate Kristus humokopita alani tama moleate rohatta tuibana jala pujota guarna alini taidehoma Yesus naung manobusau. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nagabe pangoloi do Kristus pai mamate pola tung mate tarsilang di dia akasorop mi ale hamatean di dia panggagon mi ale banua toru. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningut to nagatungi. Takas do huatu si hami habebernit ni tayan nati naonmu di dolo Golgata tuki do hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi asima roham urupi mahami
asa gabe upani halojonmu hami. Amen. Kudul mahamu. Tangin hamu mapatik ni debata iman atar surat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni haporsiaoni jala na paujuk kosa. Ima Yesus nama nauton parsilangani sikat nilas ni roha tohap naihian. So dietongi hailaon gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Atong rap mangidugugo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Tuan debata sai pargugui mahami maulahon nahobar tu patikmi. Amen. Maret de mahita.
matopoti madosata martangiang mahita ale debata amanami para siroha na sumurung napungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin roham nagodangido saya marasi roha mahobi dahamil o Tuhan Yesus biru-biru di debata nama morsan dosa nama Sai pasunggulhon matoktong turohanami papkokop midi hami asa margugo hami mangulahon lomo ni roham ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata hungop po kita gabi dosa do ibana naso tumodda dosa di bahen debata asa gabi hati goran di debata hita marhite hite ibana asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul maham mared de mahita Hatani debata turpuk di parminggu paringotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion iman antar surat di Sakaria sia ayat 10 sada 1 ayat 10 pitu hope marhite mudar ni parpadanomu paluauku akan atar buang sian ho sian godung naso marisi aek ai hirasior husitak juda diau jalahu parade ia Efraim tu parporangan jalahu sunggul akka anakmi alesion dopak akka anakmu ale tano junani jala bahenokku mahira podang ni ulu balang jadi tari nama Jehovah di atas pasida jala luar supiana songon hilap jala paluo ni tuan obana saruna jala marhiteon akka haba-haba siandang sina ibana mardana Jehovah Zebaot mengodingi nasida gabe sudah panganon nasida jala lutakonoku akka batu nia balang jala minum nasida jala marhariburon hirasian anggur gabe gok nasida songon soan pangorason songon akka suhi ni langgatan jadi diari nasasadai lehono ni Jehovah debata nasida matu-atu nasida songon tu parduan biru-biru di bangsona ayaka batu ni tumpal do nasida akka nagabe partonggol di atas ni taroni ayaha hina denggana jala aha hina ulina dahanon pasibur magodang akka doli-doli jala anggur akka namar baju ima sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mari dehita. Jongjong maham. Oh
tidak maha porsiatai songon na hina tidak kondongata sa porsiao de sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosa nato mapalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anan ide bata Jahoba nasa sadai iman itu numbuhon ni si Maria nagabegabian si antod di porbadia andorak suahuguan ido tuhata na tumaon na bernit di pengumuman ni silatus nama tetar pajal di bana di hau pinos silang na tutuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun nilai bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosane di simai mana pe mamula sogo tu tanoon mangumihala na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na baria huria atau panelak Kristen akan abadia dohot hasa ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu doso daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tapi gema paduan suara Maranatha.
Sunggul-sunggul naparjolo sadarion Jumat tanggal 10 April 2025 di Patupado parningotan hamamate ni Tuhan Yesus ulan nahohom dohot marulaon nabadia Tapatupado di parpunguan kaning pukul pitu marbahasa Indonesia dohot pukul 10 marbahasa Batak napaduahon pinabatohon ma tuaka ruas ni huria namar sahid nama sihol marulaon nabadia buima pasurato dirina tu parhaladowik hubasan ni huria di bagasan nasida di bagas nasida di hobasi huriata napatuluhon di hari Sabtu 10 April 2025 pukul 10 pituip di Patupado partangyangan borhat lau menghadapi ujian tuaka yanakon ni huriaon na marsikola mamuka sian SD SLTP SMU Mananga Sederajat dohot perguruan tinggi duksi puli diuduti dohot pamoholion menghadapi ujian na paupaton di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 20 April 2025 pukul 10 itu dalam rangka memperingati hari haheon di Tuhan Yesus sekolah minggu naing patupahod do perkemahan Sabtu Minggu tukalas tolu sahat tukalas pitu maringanan di komplek di gereja ta pinabotohoma tuakana toras asa di pasuraton ya anakona tu guru ni sekolah minggu sesuai horong nabe napalimahon di hari Minggu tanggal 20 April 2025 pukul 4.30 di kebaktian Marbahasa Indonesia maringanan di komplek gereja naing Patupado parpunguan buha-buha ijuk nani hasuton ni sekolah minggu dohot seksi remaja na paunopon di hari Minggu tanggal 20 April 2025 ima pesta parjolo Paskah permingguan parningotan hari haheon ni Tuhan Yesus Tapatupado parmingguan pukul pitu bahasa Indonesia pukul sia 30 bahasa Batak jala di parmingguan pukul sia 30 wib manang berbahasa Batak naing di Patupado puncak perayaan parheheon parupuan di hari Senin tanggal 21 April 2025 ima pesta padua Paskah parningotan are haheon ni Tuhan Yesus na paduahon di Patupado parminggu di gerejaon masuk pukul 10 sia 30 wib berbahasa Batak songonima songon sunggul-sunggul di hita di sadario Maret de Mahita Simba
Alkitab. Sekali lagi, Yesus sayang padaku, Ia mati. Martang yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati doot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Mauliate madit huatak kamanginang sihol roha jalalas roha buigok garejat tadi bagasat tikion jala mauliate matong dia muaka na tua-tua nami ingok dohita molo di partikian perningotan hamamati ni Tuhan Yesus marpahian na hohom dohita manang na hulum ala marningot kita di situasi panaononi alani jinahamad jamita di bagasan mingguta sadarion imana tersurat di Markus 15 ayat 77 sahatu 40 sada di bagasan odolan tos ma hosana alai umapit di bahasa Indonesia Yesus menyerahkan nyawanya hujahama dihita alai di hosniari songgop ma na hulum tu tanoi sahat ro dipukul tolu jadi dipukul tului marsuara na balgama Yesus majuhon ali di bataku buasa tadi konommu au Eloi lama sabachtani. Jadi adong madiba na jongjong disi na bigisa gabe di dokma si Elia do jinunay alay marlujung ma sahalak manornopon limut tu asom dilohot may tutolong laho painum ibana hu madidok atong taidama manang narosi Elia paijurkon ibana dungimar suara naguguma Jesus laos tos ma hosana jadi maribak bola dua ma hire-hire na di bagas joroi siang gijang tutoru dung diida letnan na mangadupi ibana songoni HP parmatena gabe didokma natutudo anak ni debata halahon manatak natap do sian na daw deba inaina songo si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus na poso aku ni ina ni si Joseph dohot si Salome di ihuton na sida do ibana laho makubasi uju di Galilea dope ibana dukonilad dope akana asing nanak nerap nakok dohot ibana tu Jerusalem olat ni ima sahatna dia muna akadongan na hinakulongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus naking na perjulut pitor tabigido padohan di hosniari berarti marhira pukul 12 Arya Mai molo dihita topu makulum portibion jala aka amang inang totu hira sudido hita maboto molo di daerah Timur Tengah alai lumubima di pamajalan ni Tuhan Yesus Kristus agak jarang do udan alanidang mungkin obun na biasa noni naneng udan mabain hulum topu alai adong sesuatu mabain naso somal jala liling ni namakulumi di Papua adong tulu cum itu adalah sesuatu kemustahilan sesuatu yang tidak biasa di sekitar ni
Yerusalem. Alai majadi do songoni aka amang inang. Ahado nanayang do konon. Ima naing pabuahon aka amang inang. Pabuah adong do hakulumon jala di bagasan hakulumon iman waing proses bagian na perpudi di panaonon ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan na hulumima waing Tuhata Yesus maparukilhon puncak ni panaonon na laho mabuan dosa ni zolma, dosa ni portibion. Alani aka amang inang omasada na argatong nang dihita aka zolma na makaporsiay Tuhata Yesus Kristus na mungkin gudang dito nga mengalami penderitaan, mengalami sesuatu pergumulan jala di dok rupani nga makulum, saya sudah gelap, saya berada dalam kegelapan. Alani akka parukilo, apalagi di partikiatan waing adong do na mabay kulum, mabay gelap, ya mungkin sian ekonomi, sian tantangan psikologis na asing do akka tekanan-tekanan tertentu. Tapi ingatlah amang dan inang, Tuhan Yesus di tengah-tengah kegelapan seperti itu mabuan naborat naikon ayota naikon alamata ima hamatian ala dosa, tapi itu oleh Yesus dia sekarang pikul, dia sekarang ya bergumul di dalamnya jala ima nama baik posrohata Moladok PKPH hulumun, ada kegelapan-kegelapan dalam kehidupan kita. Tuhan Yesus bekerja di dalamnya. Laho mangurupi hita aka naporsea di ibana. Adong do pitu padohan disilang ni Tuhatai. Mulai dipajalhon ibana sahatu padohan na perpudi nakingan namar suara gugui rata ingot dopeya teh aka amang inang na parjulu sakali ya Bapa ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ini adalah pengampunan kepada orang-orang di sekitar penyaliban itu. Tapi mungkin dak kala di penyalibat dohok do akka songon nabudari di masa pengadilan idope aledang rotu penyalibani alai rodo tuhatai mendok asa diampuni nasida aidang diboto nasida akka nabi nahenai dang diboto dalam arti bahwa na masa tu diri ni Tuhata Yesus Kristus adalah rencana Allah. Napaduahon aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di Firdaus. Ungkapan yang sangat menyegarkan amang inang bagi para pendosa yang mau menyerahkan dirinya kepada Tuhan di saat akhir pun. Bisa ngubusnai nama hosana. Tapi Tuhan katakan sadari rak dohot au dohodi paradaisu. Napa tuluhon ibu inilah anakmu. Lalu tu akasisean inilah ibumu. Ini adalah penyataan perpisahan tu akasisean do tu akka donganna. Alai pabuahon berakhir do nanaing si ayon ni Tuhan. Dungi ma padohan nakina tabiki Eli Eli lama sabahtani. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Nanti akan kita bicarakan atau sebut apa maknanya amang inang. Alai tuna palimahon idok Tuhata Yesus mauas au. Dungi na paunopon tetelestai. Sudah selesai. Baru ma padohan nomor suara nagu naking ya Bapa ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku. Aledak tersurati di Markus naking hola didok mar suara gugu maibana. Dungi
tos mahosana. Tapi ungkapan itu adalah di Lukas 23 ayat 46. Ya Bapa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku. Manang di hata batata didok ya padohani ali amang tu bagasat tanganmu hupasahat hosaku los tos mahosana. Amang inang semuanya yang tentu ingat akan apa yang diungkapkan oleh Tuhan Yesus Kristus itu adalah bagian akhir, dan bagian akhir itu mau mengatakan bahwa semua yang bersangkut paut dengan keberdosaan itu Tuhan telah emban sedemikian rupa. Ngadi opai banai akka amang inang dituhuk ibana doi asa marhamonangan akana porsea di ibana. Alai dengan dua pardohanon naeng pakusur-kusurota di bagasa tikyon. Eloi, Eloi lama sabahtani. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Hati-hati hita amang dan inang. Sebab di luar sana ada orang yang membuat pemahaman ini salah. Sehingga mereka katakan, tidak mungkin Allah meninggalkan Allah. Berarti yang mengatakan disalib itu bukan Allah. Itu mereka katakan. Alai nasodiatu sinasida do buasa do honon ni Tuhan Yesus disilangi. Eloi, Eloi lama sabahtani. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Sesungguhnya Yesus di sini ketika berseru amang dan inang itu adalah soal solidaritasnya kepada umat manusia yang penuh dengan dosa, yang terpisah karena keberdosaan itu dengan Allah. Jadi pada saat itu Tuhan mengatakan, inilah karena keterpisahan, karena dosa-dosa manusia, dosa yang sekarang ku emban. Dan sesungguhnya Yesus tidak berseru untuk membebaskan dirinya, tapi mau menunjukkan betapa dalam kasihnya dan solidaritasnya kepada manusia. Jadi hakaciton na ikon ayot tadui, hakaciton alani keterpisahan talani dosa do na disuarakan oleh Tuhan disalipi ubain naidok buasa tadi konomu au ninna. Alena pasti bukan mau ya membebaskan dirinya, bukan untuk mengatakan dia sirang sian debata ai debatado ibana sendiri. Sebab Yesus itu adalah 100% manusia, 100% Allah. Benar, tidak mungkin Allah meninggalkan Allah, tapi karena solidaritasnya kepada manusia, dia ungkapkan ungkapan seperti perpisahan. Amang dan inang, padohan na padua homa nanaing berengota di turpuhon, naking tadok dang pola didok anggo di Markuson di ayat 37 hola didok. Lalu Yesus berseru dengan suara nyaring dan menyerahkan nyawanya. Tapi di Lukas jelas hata-batakna, amang tu bagasan tanganmu hupasahat todiku. Ahdo lapatan ni padohanon eka amang ina. Apakah Yesus menyerah dalam arti kalah? Songon akado nga percatur rupani mulo mercaturkan angkat tangan di do iwana rupani saya nyerah ini ban. Mulo pemahaman na songoni itu berarti sudah pasrah, bahkan mungkin sudah putus asa. Jala siap-siap untuk disuruh untuk mengerjakan apa saja karena dia sudah kalah. Tapi bukan seperti itu amang dan inang. Yesus di kayu salib bukan begitu ceritanya amang dan inang. Dia bukan bilang ya sudahlah, bukan.
ya aku kalah, aku nyerah. Bukan. Yesus bukan seperti pemain bola yang menyerah pas di musim hujan misalnya, ya, lalu sebagian menyerah. Bukan. Tapi apa ini amang dan inang? Na pasahat to dirina do, pasahat ton hosana do, hadirionna tu amana, tu debata. Ya, dang tu halak Romawi sebagai pengadil pada saat indah. Dak tu malim daung, dang tu akka elit Yahudi daung ay takas di dok. Ya Bapa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku. Dengan tatak kasih akamang sian padohan dasorna asa unang salah. Didok pater eis heiraso para titemai to penoi mamu. Padohan pater itu adalah Bapa. Kemudian padohan eis heiras, ya, ke dalam tanganmu. Para titemai itu adalah penyerahan. Kuserahkan to penoima mu, ya, to dikku manang hosakku tuho nyawaku kepadamu. Itu adalah penyerahan, mempercayakan sepenuhnya. Jadi dang na menyerah naking alai pasahaton, pasahat kapurseonna, pabuah patuduhon keyakinanna tu debata. Ido anggo padohan menyerahkan i sian hata dasorna. Jalana diserahkan adalah roh, jiwa, nyawanya, bukan sekadar napas biologis. Dan ini juga yang sering dipertentangkan oleh Aka Parbariban, ya. Tapi dia menunjukkan sesungguhnya adalah inti, esensi daripada kepribadian dirina sendiri. Ido na dipasahat debata. Dok maknanyon amang secara teologis tentu. Yesus bukan karena kehabisan napas seperti kelelahan baru menyerahkan nyawanya, bukan. Tetapi dengan sadar takasdo di botoi bana dan aktif menyerahkan hidupnya. Dang na dicomot buti sian ibana, tidak. Alai diserahkan. Ini adalah tindakan penuh ketaatan dan kepercayaan, bukan pasrah karena tidak berdaya. Alai takasulahi amang inang di bagasan kesadaran, di bagasan keaktifan siat dirina dona pasahaton, bukan karena ya na dicomot sedemikian rupa, bukan. Oleh karena itu harus kita pahami bahwa kematian itu, kematian di salib itu adalah penyerahan hidupnya kepada sang sumber hidup. Loh, adolah patani akka amang inang berengot tado holam tos hosani Tuhan Yesus akan nama satahe di bait Allah akka amang inang maribak bola dua ma hire-hire na dibagas coroi. Siapa yang bekerja di situ? Dia adalah Tuhan. Memisahkan itu fungsi daripada tirai. Memisahkan orang-orang yang dianggap kudus dengan maha kudus. Tabotodo tulu bagian bahkan mungkin satu opat persegi ni ruangan di bagas joro. Di duru-duruan isi masudi akazol mana biasa do naso halak Yahudi dope iyalah naso Yahudi alenga proses naing dohot gawe penganut Yahudi akka kaum proselit baru di bagasan nautik disima holan halak Yahudi alai di ruang dua tahap naik di son akka malim
alai adong masadanari yang maha kudus yang tadi dipisah sedemikian rupa oleh tirai yang disebut maha kudus. Nabu itu son holas sadado sehali sataon ima mulu berita natuari si kaya pas me imam kepala sahalak nabu itu si sehali sataon. Ada pemisahan sedemikian rupa di bayan nasida, di tatanan keumatan, di tatanan persobaun nasida tu debata. Alai dina tos horsani Yesus diserahkan ibana nyawanya kepada Tuhan. Pertanda pemisahan tadi robek, meribak, itu membukakan, tidak ada lagi batas-batas sedemikian rupa. Jala mauliate ma aka amang inang tahanguluhur doon di tongani huria. Tanga dong be pemisahan. Jala takas memuse didokon Rasul Petrus dengan ya panggilan kepada semua orang imamat rajani. Sudidu kita gabi malim diadupan ni debata. Nueng amang inang holan sian akka padohan naking penyerahan diri kepada Allah ahdo narikot dihita nuaingi ditongani ngulut taon na perjulu berengot tama diajar tuhat taido hita untuk persea tu debata di tonga-tonga ni akka hakulumon di tonga-tonga ni akka na godang ancaman jala unang panik. Itu salah satu yang diajarkan oleh penderitaan Yesus disalib dengan semua ungkapan-ungkapan itu amang dan inang. Biar kamu nakit dimulai dengan pengampunan. Ipabuah doa ka ahad na adong nuaing di pasahat tu ibana doa ka nani aena alani dosa ni colma. Alai na perpudi pe ido ibana muse tu tangammu hupasahat hosak. Di tonga ningulut tahun na gudang akka masalah pergumulan na bertubi-tubi tu kita. Mungkin ro akka tantangan sian ekonomi. Adok tantangan sian tekanan-tekanan di sekitar unang panik. Tenang seperti Tuhan kita dan ingat Tuhan kita bekerja untuk menolong kita. Napa dua hon akka amang inang perlu menyadari bahwa penyerahan diri Yesus kepada Allah itu bukan kekalahan, tapi itu adalah pilihan. Mulai tak ingat akka amangate di Getsemane di malam pasion ngatakas tabigi bagaimana Yesus bergumul tentang penderitaan yang akan dihadapinya dengan simbol atau lambang cawan panginuman ido ibana muluna terbain buat ma panginuman osian alai dang lomokku lomomdo nasal nah jadi dan itu diteruskan berarti soal kematiannya itu adalah pilihan sebab kematiannya itu bukan kematian konyol amang dan inang aleng takas nak kita begi itu adalah membawa keberdosaan kita dan itu mau memenangkan manusia supaya kembali kepada Tuhan asarap dohot debata nama noppa dohot nama kaholongin alanido hita pe akka amang inang asa tong tapatulus di tonga ni ngulu songon na ni ula ni tuhatai menyerahkan nyawa dia memilih itu adalah untuk tugas pengampunan, tugas penyataan kasih, tugas ketaatan. Salah patudu honot tamai di tonga-tonga ni guluta. Tidak menyerah. Di dalam diri kita terbentuk, terpatri karakter seperti Tuhan kita mengampuni, mengasihi, walaupun di tengah atau di sekitar kita
mungkin banyak yang menyakiti. Nah, patuluhon kita diajar untuk selesai dengan baik, bukan melarikan diri dari medan laga. Murah-murah do dihilala akka jolma di bamuladuk pergumulan amang, aduk tantangan, udahlah tinggalkan aja itu katanya. Tinggalkan begitu, tidak ada pertanggungjawabannya. Tapi Tuhan mau mengajar kita sekarang. Yesus menyelesaikan tugasnya. Naking sengaja do hudok kepadokan aslina tetelestai sudah selesai. Tetelestai itu mau memberitahu tugas sudah di ujung atau sudah di akhir. Itu pengertian tetelestai, sudah selesai. Berarti dikerjakan semua dengan baik. Dan itulah yang diajarkan oleh Tuhan kita ketika dia disalib amang dan inang, ketika dia juga menyerahkan nyawanya kepada Tuhan. Tugasnya walaupun harus menderita sedemikian rupa, melubui somal tadok rupani sampai titik darah penghabisan, alai betul-betul na mangulahon sampai selesai sudi akka tanggung jawabnya. Seperti itulah orang Kristen, seperti itulah para pengikut Kristus yang setia. Dan di saat kita merenungkan itu dalam Jumat Agung ini, tentu naing petuguro hatta doi akamang inang asa gabi Kristen na sejati hita di tonga-tongani ngulut taon. Adong do pena menarik dua hal nari akka amang siat trupuk natazahon naking na perjulu ima adong padohan sian perwira Romawi tentu dang si ihutuk Kristus dope ala dakala Yahudi noni alai Romawi yang punya kuasa, bahkan dora mangarehe manang mengicahi di tiki masa-masa proses penyaliban. Ahai do ibana dung tos hosani Tuhan Yesus. Sungguh orang ini adalah anak Allah. Tutudo anak ni debatau. Sia diai tutudo kolan hatana sadiri noni. Tapi ada satu proses dalam kehidupannya. Di awalnya dia menolak, dia ikut serta membain rasudenggat Tuhan Yesus. Tapi ketika dia mengikuti proses itu sedemikian rupa sampai kepada peristiwa-peristiwa tadi yang kita telah sebutkan. Ai tos kosani Yesus adong didok ribak hire-hire ne bagas curo. Tangjol ma biasa habiban. Alai anak ni debatan. Dan proses seperti itu amang inang perlu dalam kehidupan. Unang jo pitor tatolak sedemikian rupa. Molo adok pehalak na mungkin mencela sedemikian rupa. Ala serong doi setiap kamangda ringgas doi ta menonton YouTube. Di YouTube gudang do tabigi akka hata akka padohar rupani nasongon na mendeskripsikan hak Kristenota, mendeskripsikan kita. Manang adong di baru pani ngasongon ni pabua di si ngapid dabe si polanon gabe parugamoan inna. Ya, adong mata jibigi, adong di bata jaha. Alai akamang sotuk pitor tacap tidak ke mereka. Alai kodonota ada proses demikian rupa. Alai unakolan na sobiet tok kita te. Ikon berengot tado bahwa Tuhan akan bekerja. Kalau Tuhan akan bekerja, saya juga akan bekerja untuk menyampaikan, menolong mereka sehingga mereka juga kenal benar bahwa Yesus yang kita sembah itu adalah anak Allah. Na perpudi ima akka parupuan na paihut-ihut penyalibani tung songon na so bahado guarate tu bagasar roha mamerengon hiba nayak kaparupuanon hiba naha
di penyaliban adong do disi darah na tertumpah. Somal na mula ka parupua mulo di bereng darah songoni bohado tahe akka amang inang. Hulan adong rupani songoni mermudar, adong rupani keluar darah siad diri siad pamatang ni sasakala songoni pitor bohado biasana. Terus songoni do kan? Alai berek kita mah di proses penyaliban Yesus ada sesuatu kekuatan bagi mereka. Mereka mampu untuk mengikutinya. Mereka mampu sampai ke salib itu. Adong dope akka tindakan-tindakan mului ta ingok rupani ya film nakorasi na patuduhon pangalicingo tu Yesusi soon na sa disiyad tu ya alai akka parupuanon bertahan sedemikian rupa. Di dok teh taringot tu aka parupuan nakingan na tong mangihuton Yesus. Manata-nata dosen na daw diba inaina. Songo si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus na poso. Aku ni ina ni si Joseph dohot Salome. Di ihuton na si dado ibana. Laho makubasi uju di Galilea dope ibana. Dukon nilad dope akana asing narap nakko do ibana di Jerusalem. Nasida akana saha tu penyalibani akan naung mangalehod diri na doi didok nakid di Galilea rap dohot Tuhan Yesus. Berarti setia do nasida terus sampai tu titik terakhir. Dang ditadikon nasida akka amang inang. Nang pengadibereng nasida naking akka naposa. Maaf na menjijikkan pemungkin naking ido soal naking soal darah ya daktahan ka parbutur ditinggal rupani biasa na songoni inna songoni molo mamereng mudar alayon setia do nasida. Inilah yang perlu juga kita tanamkan dalam diri kita amang inang, kesetiaan kita mengikut Tuhan walaupun ada tantangan sedemikian rupa yang dihadapi alai torus dang ditadikon nasida mersabung dope carita parupuanon satu hari minggu disogot ni ari kesetiaan mangihutok Kristus nang pe adong aka tantangan sedemikian rupa. Noeng amang inang ta coba mah taripun sian akan naung tabege nakingan. Nungata kasta boto argani ngudut tahun HP alanido rotu hatai makokopita di tahun ibana nahat citi. Alai di paujung dodo denggan di pasahat do dirina tu debata los ido mabuah kita tong. Di pature do akka persirangan na saliling nai di tonga-tonga ni kuria. Di tonga-tonga keumatan sadado di bagasak Kristus. Ima na patut tiruota. Jahala di dok do muse pabuah ikon patuduhonot tado kesetiaan songon akka na di sekitar ni salib kana kung mangihuton Jesusi songoni nak kita di tonga-tonga ni ngulut taon atong margugo mahita ka manginang molo peta adupi akka pergumulan adong naking sapi songon na makulom di bagasan kakulumoni mangulado tuhatta laho mangalehon haluaon mangalehon hanguluan di tabi atong margugo mahita mandalani ngulut ta ari-ari pasu-pasu tuhatta mahita bagasan hiras ni roka do gugo madalani nguluon amin martangiang mahita arganai hape hami ali di bata amanamin di hokopodo hami ali Tuhan jujuk do dang lau rohanami na arga hami diho alai suatu memarhite todim
Asa kuboto kami le Tuhan makanguluhon hina arga ni ngulun nami siala pakokopomi. Gaya marsitu tu kami mangiutoko, marsitu tu kami laho patol hasok kolong mimu se tu akka dongan na di bagasan kakulumon na di bagasan akka na mangaliay. Marsitu tu kami patuduho kolong ni roha tu masyarakat sekitar nami. Asima roham. Ali di bata amanami. Las dorohanami torop kami naboy punguno ang dison. Tugu-tugu mahami tutong lam setia le Tuhan. Lam ringgas mamuji pasangat po marsaur do akadong saha porsiaon. Pahitca rohanami di tonga-tonga ni ragam ni kegiatan asa tutok kami mamuji pasangat guarno. Ali Tuhan iutonon nami dope anon parpadanan nabadia. Imat tadda laho pasol khotton sakabona kami dohot anakmu Yesus Kristus. Pahitca rohanami mendohoti ulaon nabadia. Mauliate madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihom mahami. Amin. Ditiki marid dehita tapasahat mapiliata silang nabadiai. Maralo
Hamu akadongan saha porseaon, saunari masuk mahita tu ulaon nahohom. Payuti si taonon ni tuhatai di dulu Golgata, humokop jolma perdusa. Alani tapahibul jala tapauduk ma rohatta, payutihu si taonon ni tuhatai, martang yang nahohom mahita. Sada nama sakap tedehoma. Natamado biru-biru naung terbunui majalo haguguon dohot hamoraon dohot apistaran dohot sahala dohot hamuliateon hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tung ise manueng porsea di jamita nami jala tangan ni Jahoba tung ise ma naung tumadasa aisi burdo ibana tubu songot tubur diadupan ni buhina jala songon tunas sian tano nama hiang dangadong hinauli ni rupana manang hamuliaonna ia huida hami ibana dangadong rupana ubay si halomohonotto ni ibana diliai jala di pasiding jolma do ibana bawana somal mangai perdangola dohot sahit ibana pola ditabuni hokkala buhina maradupun ibana dibahen leana jadi dak pola hurajumi hami ibana tongodo akka sahita diusung ibana jala akka pardangolata di porsan alai anggorohatta madok debatado mamicang mamukul doho pasipal ibana hape alani pangalau sitta ibana tertulang binahin ni hazahatot taibana mabugang ape tu ibana picak-picang perhitian ni hasonangata jala binahin ni bugangna malum itahilala luhu dohita lilu songo biru-biru ganu marsitodong dalan nabi alai hazahatun ni hita sudina di honahos Jahoba tu ibana di pasipal pe ibana sai manaon-naon do anggo ibana dang manang makuling pamanganna songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradu pejol masih gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna out naginorga turohakku. Oh
Laho sian ladangna manugihon ibana, disoro na sida masahalak, ima si Simon sian Kirene do guarna. Tu ibana ma di paporsatton hau pinarsilangi, paihut iu Yesus. Mangyuton ibana torop halak nang akka buru-buru na manangisi jala mangadungi ibana. Jadi diropak ko Yesus ma nasidanin nama, hamu akka boru Jerusalem, unang maaw tatangisi hamu, dirimu na do anak kumuna ma. Ay na Roma akka arisugot, dohonon nama disi, mertua ma akka nahol, akka ina naso dung tubuan jala naso dung panarusan. Disima pukau ni halak madok tu akka dolok, tinggangi mahami, doh tu akka tor, hukupi hami. Ay molosongonom pabahin nasida tu hau narata, ahamatagamon masa tu hau namasak. Juk nai huswadahon. Tugi hodope dua halak nari perjahat si pamateon rap dohot ibana asaduk sahat nasida tu dulu namar goar pertakurahan dipersilak koma ibana disirap doh akka perjahati nasada tu siamunna nasada nari tu si habirangna. Jadi dok Yesus ma alia mang marpamuati maroham mida nasida aidang di boto nasida nabi nahen nasidai. Laho merbagi ulosna majopuna sinura manasida. Alai di surat silatus masada buah-buah di paloho mai tuhawi oddo hatana. Yesus halak Nazaret raja ni Yahudi. Jadi torok ma Yahudi nama jaha buah-buai ai jonok tuhutaido hapa jalan ni Yesus. Jala tersurat doi di hata Hebir, di hata Rom, doh di hata Yunani. Dungi didoksit tuani akka Yahudi matu silatus. Unang surati raja ni Yahudi. Alai nani dok naima na nyan. Au do raja ni Yahudi. Dungi dia lusi silatus ma. Nahu surati naung sinurat doi. Rodo au nuaing tuho. Akka nama mulusi doi bana, akka di paeleng-eleng ulu nama dok,
Ho na mga lohay joroi, jalan na pajong jokot sa di baga sa tuluari. Palua dirim, molo natutuho anak di bata, mijur mahosian hau na pinarsilangi. Sumatusido pangaliay ni akasituan ni malim, si boto surat doho situan ni bangsoi, ay didukbi. Ia na asing di palua, dirina so terpaluasa. Raja ni Israel do ibana, atong mijur may ibana siyan hau pinarsilangi, asa porsea kami di ibana. Naong dihaposi di bata atong ima paluahon ibana. Molo na lomoro hana, ay ninado, anak di bata duaw. Laosong nido pangaliay ni panamuni, narap di persilak ko do ibana, ay dada Kristus iho, palua mandirim nang hamiat tong. Alay dia lusidongan na ibana di picang ma ninnama. Tang diha biari ho kape debata. Ati pe rap ho na uhupita. Natigor do natu kita. Ay tajalo do upa ni pabahenata. Alayang go ibana. Dangadong diulan na soture. Laos ninnama. Oh Jesus, ingot au. Yaduk sahat ho tuhara jaumi. Gabi nina Jesus mamadok ibana. Si tutudo hatakot tuho, sadarioddo ho rap dohot au di paradaiso. Ima tiki hasonangan. Alay olat ni Hosniari rodi pukul tolu, holom masadok tanoi. Alay tar di pukul tolu di penyer Jesus maswarana, di angguk koma, ale debatakku, bahasa tung tadi konomu au, eli lama sabahtane. Alay ubigi ninanadi basian akan azongjong disi, nama Josi Elia do. Jadi dung di boto Jesus nong marujung saluhuna asa jupang natar surat ini nama mauas au. Jadi arong madisi isian ni tua na asom. Jadi dibutongin nasi dama limut tu bagasat tua na asomi. Di palohok ma itu sada tolong laho menurdukon tu pamanganna. Jadi dung di jalo Jesus na asominin nama nunga marujung. Dungi di pauduk mauluna pasahat todina. Dungi marsuara na gugu ma Jesus nin nama. Amang tu bagasat tanganmu mahu pasahat todikku. Jadi dung didohi tos ma hosana. Tapahohom marohata. Martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Los jongjong mahita.
Laos dinasatok kini meribak mahire-hire na di bagas joro, sia gijang ro di toru. Dungi humutel matanoi mariga ma doho akka batu mamak, muka ma akka tanoman, dungi hehe ma daging ni torop na badia akka na mudum disi, gabi ruar mana sida sian akka tanomani, jadi dukehe Jesus, rodo na sida tu hutan na badiai, patari dahon na sida tu torop halak. Alai dung di ida iduk ni soldadui rapdo akka donganna najumaga Jesus laloi rodi akka nama sai mabiar situ tu mana sida din nama tutu do on anak ni debata jadi sudena toropi na merluhut mainodor masih topu adorana mernida nama sai laos mulak tai dehon o Jesusku tubugang. Alai adong madisi torop buru-buru nama natap-natap madau-dau ima akan mangutu Jesus yang Galilea pature turehon ibana. Lai tongon ari perhubasan ni pesta na balga naing ma unang dihau pinar silang akabake di ari sabati. Alani dipangido akka Yahudi matu silantus asa disuruh na mga rosak hai-hai na sida jala di paijur. Gabi Roma akka soldadui di rosak ma kai-kai ni na perjului songoni do dongan narap tersilang do Jesus. Alai duksa na sida tu Jesus di idama nok sanga mati bana gabi dang di rosak be kai-kai na. Alai ditulak sada sian akka soldadui ma mudi-mudi na tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan aik. Na marnida saido na makatidakoni jala sitong do na hinatidakon ibana do na boto sitong ni nanidot nai asa anggia dohot amu porsea ay namasa doi asa jupang natar surati namadok dang jadi ponggolon huli-hulina duk salpui dipangido si Joseph nasian Arimatea matu silatus pai juron na bakke ni Jesus sisian ni Jesus do ibana alai marsibuni do ibana ala mabiar ala ni biarna mida akka Yahudi jadi dioloi silatus mai dungi Roma ibana di pai jurma bakkena alai Roma nang si Nikodemus ima nang ro manopo Jesus borngin-borngin na julu dibuam ma mir na marsaur alu arga 100 hati dungi dibuat nasida mabakini Jesus dibaluti ma tu dagangan rap dohot na khususi mangyuton ada pananomon ni Yahudi alai adong mamardonok kon hapa jalan nai sada porlak jala di bagasan porlahi adok sada tanoman nai baru nasudung hapiahan ni manang ise dope asa tusi nama di pihak kon nasida Jesus siala ari perhubasan ni Yahudi ai jonok do tanomani jongjong mahita maride mahita Maralo
ama nami na di Banua Gijang. Odo harorwan ni saluhut silehon na hiyon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuko. Sa ijalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni sileho-leho mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bangsa di atas ni saluhut nungapatar huidahami kolong ni roham na gudangi gumudang doisian kolong ni rohani ama-ama doho inaina di ayanak konna tungna so tertibang do godang do argani sileho-lehommu di kami ay anak muna sasadai disuruho gabe jolma manaon perdangolan icah-icak do pastap-pastap gabe terpajal ibana jala tuhamatian humokop kami mauliate marohanami ala naung sae utang nami jala madua hami siat dosa sian kamatian doho siang gomgoman ni sibolis ala ni pujion nami magwarmu na badiai ala naung dipatupa anakmu perdomuan pardengganan nami tuho ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsan dosa nami dosa ni hazol maon mauliate marohanami tuho jala pujion nami mahoro di saliling-lilingna say tatak mahuriam na hinokokmo jala na pinapungumi say pahok madihami hasesaan ni dosa dohok dame na pinatupami say paiyas jala perbadiai mahami asa tarbuak ko kami tu Banua Gijang pasaurhon kami tu akka nabadiai say bunu jala parsilakko majol manaburuki do sakat-sakat naroa na di bagasak kami asa unang marlidak kami madapoton amana di Banua Gijangi upasahat ami madiri nami tuko jala huleho kami rohanami bahin inganammu ala naung dihokopo kami dihoma kami jala hodi kami say unang loas kami sirang siapko dongani makami jala saur mahotu kami say patogu maha porsion nami tuko asa ho lakka nami ro di ujung ni hamatean say ramoti ma akar ruasmu nama maritahon holong ni roham do dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dot raja nami say asima roham ingok makami di hasangapomi jala buak kami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami. Songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasorkon madamena tutod dim. Sipulbe ibadahta mangaradi mahita 5 menit asata atur akka parhudulta akka amanami inanami nasubui rotu altaronan nom majjalulo nabadia punguma di bangku parjulu nasida asabuyan non hatop dihobasi 5 menit ta atur ma parhudulta akka amang inang.